Assalamu alaikum, Sankalaŋ Maro. Delta, Delta, ali kana kamfaa. Delta, ali kana kamfaa, ali niyo kana kuyaa, ali kana suunu. Ka a fo n ye i be ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, Useni banta, Useni faata. Delta, kana ali dimiŋ. Delta, ŋa a je jaŋ ne, m bee be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Hadamadiŋo la saasaa, a niŋ a la balamaa, bala ɲooku-ɲookoo, walla a maarii baloo maŋ diyaa a ye, wo niŋ saayaa maŋ ke kiliŋ ti. Ŋa moolu je le kuuranta baake, minnu be siiriŋ i kunna, i ye wolu le tambindi. Minnu korontota i la saayaa la, i ye wolu le tambindi. Minnu ye saayaa miira i ma, i ye wolu le tambindi. Joŋ niyo te joŋ bulu. Joŋo bee niyo be Ala le bulu, ntelu bee be diboo le kono. I ye a loŋ filibanteeyaa, maasiibe baa loŋ. Konoto kuyaa mu maasiibe baa le ti, jawuyaa mu maasiibe baa le ti, ka moo koŋ maasiibe baa loŋ. I ye a je ɲinnu be politiki ɲaamiŋ wulindi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ moo miŋ ye hakkiloo tu a to. I niŋ i musu si kuyaa, a ye suu itelu la. I niŋ i doo si kuyaa, a ye suu itelu la. I niŋ i kanuntoo si kuyaa, a ye suu itelu la. Baawo i be miŋ nooma, banku tiyo ɲiŋ. Wo la duniyaa baluwo mu muŋ ne ti, i hakkiloo tu kaari to, kaari maŋ beteyaa, n ko m be palaasoo dii la i la, kaari ko n kana palaasoo dii i la. Ɲiŋ la ɲiŋ jawuyaa bee, i ye a je bankoo ɲaatonkoolu la, président le ka ɲiŋ maaɲaa bee ke. Baawo niŋ i naata i bee alihaaloo niŋ i muluŋo niŋ i keeɲaa jiibee, i naata i koroosi, i maŋ kendeyaa bo. Bee be kamfaariŋ, be jawuyaariŋ, be hammeriŋ moolu kamma, ka moolu bayi dookuwo la, ka moolu koŋ. I ye a moyi. Aduŋ i ka ɲiŋ miŋ ke teŋ, ɲiŋ mu Useni Daabo la nasoo le ti, ɲiŋ mu a la karabanjiyo le ti, ɲiŋ mu a la sumaaroo le ti, ɲiŋ mu a la barakoo le ti, ɲiŋ mu a la siimaayaa le ti. Baa, Useni te bii Useni ti de. Useni be bo la naŋ karaŋo la waatoo miŋ na ka jii ɲiŋ bankoo kaŋ, looyaalu maŋ siyaa de. Alifaa foloolu wo tumoo kodoo be barakariŋ. Alifaa foloolu wo tumoo wolu be ɲiŋ ɲaamiŋ. Hani saayiŋ alifaalu fanaŋ be wo ɲaa le. Bari wo tumoo alifaalu siyaata. Kodoo maŋ siyaa, barakata. Alifaalu duwaata Useni ye, i ye Useni tunkaŋ, i pareeta a bala. Useni koomoo, moo wo moo ye wo loŋ. Useni bota miŋ bala, a be a la a faa la, moo wo moo ye wo loŋ. Tumandoo baa to de, niŋ Useni maŋ moo tooɲiŋ, fo i ye Useni le tooɲiŋ, i ye Useni le tapaasi, i maŋ lafi Useni la la kayiroo la. Baa niŋ Ala maŋ i la mantaa beŋ, Useni sawoo be loo la i ma de. Ŋa moolu je jaŋ ne de, minnu ye Useni maa, a maŋ kuu ke i la. Bii jamaa taa tubaabu duu foloo naa m be n diyaa bii jamaa to aniŋ i sawoo de. Dindiŋolu, ali ali hakkiloo tu. Politikoo maŋ futa ɲiŋ to. Ka moo koŋ fo i ka saayaa laa a la. Nte ŋa ɲiŋ jamaa le je de. Minnu ka koronto ka moolu la saŋolu kankulaa, minnu ka koronto hani i kumboo moyi ka moo niŋ a musu sonkata walla kuu le keta i ka a fo kaari le banta. I si moo koŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye saayaa miira a ma, a si ke ite siyo niŋ a siyo be ɲoo bala le. Aduŋ, joŋo bee be diboo le kono. Politikoo, ali ŋa a ke bari a maŋ futa ɲiŋ to, i si moo koŋ ɲaa wo ɲaandiŋ, i maŋ lafi moo la ɲaa wo ɲaandiŋ, bari ka saayaa miira a la. Kana wo ke de. Tili 23, Useni ye bankoo yaayaa, a naata, a maŋ lookuŋ fula saba sii. A muruuta kotenke. Suuta tili, tiloo kono mitiŋ saba, mitiŋ naani, mitiŋ luulu, hadamadiŋo miŋ ye wo ke fo i ye bataa. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye wo ke fo i ye bataa. Wo balajaata bataa, niŋ wo ɲooku ɲookoo be a la, a be foɲondiŋ ke kaŋ. Ali ye a loŋ kati ali sondomoo ye wo tooɲaa la, a maŋ balaŋ. Bari ali newo to, aniŋ ali ɲaa lantoo, niŋ ali alihaaloo to, ali ka saayaa sika, ali ka a laa a la. Ɲiŋ niikuyaa warata, a balafaa warata. Alitelu minnu ka ɲiŋ fo, ali niŋ Ala maŋ diyaamu, ali maŋ moori soto miŋ si Ala dookuu puru alitelu kana faa. Ali maŋ kundaani soto puru miŋ si a kini Ala te kuu noo la ali ma. Moo te i miira la baŋ? Moo te i miira la baŋ? Moo niyo te moo bulu de. Ka loo ka saayaa miira moo ma. I be saayaa miira la moo doo ma, wo be loo la i la baadee koo kunto le. Moo bee le bi taa de. Bari n taaɲaalu be fata la, aduŋ a si ke n te taa ɲoo la. M maŋ a fo de accident de, motoo be moo bee ke teŋ. M maŋ wo siifaalu fo de. Bari comme ça i tara laariŋ i la buŋ kono i ye faa, a si ke wo n te taa ɲoo la. Bari moo maŋ ali bileemu, moo maŋ ali muta kuu la. Baawo m be NPP jikoo loŋ jaŋ ne, ŋa i la kuwolu loŋ ne. NPP jaŋ Lamin R Dabo banta lookuŋ miŋ na, a maŋ hani lookuŋ fulanjaŋ sii, NPP ye tantaŋ tuluŋ loo. Moo bee ɲaa ye wo je jaŋ ne. I ye tantaŋ fadi le ka pikopoo dii dipitoo la ka taa janaa faŋ, a maŋ hani a loo, hani silence prayers faŋ i maŋ a ke. Nomination laalu minnu ye nomination loo jaŋ ne, Kiyanduŋ Buto niŋ fo Kuyina la teemoo fo mintoo motoo boyita. Buffer zone to, Adama diyaamu muta, a ye kumoo bee fo. Ka bula Hussein na, ka bula moolu la, ka kumoo bee fo. Hani 5 minutes silence prayer, ali maŋ a ke. Nafi Sonko ɲolu bee banta jaŋ ne. Fo ali la Amidindiŋ Fati ɲolu bee. Hani mitiŋ dulaa ali buka a fo ko fo ali buka hani duwaa faŋ ke faŋ. Hani state befitting burial ɲanta a ke la, ali maŋ a ke. Ka taa wo Fati Kontoŋ Drive o. Baawo moo miŋ hani ali la party diŋo niŋ a banta faŋ, hani ka loo ka 5 minutes prayers ke faŋ, ali buka a ke noo. Tantaŋ kosoo lom doroŋ, kuu koteŋo doroŋ. Fo duŋ alitelu ka a miira le ko, alitelu te faa la baŋ, walla ali be taama la ali siŋ na le, ali ye taa duŋ arijanna kono? Moo miŋ ye a loŋ ko hani ali la patiyo diŋo niŋ a banta faŋ, ali buka sunu. Niŋ alitelu ye saayaa laa moo wo moo la, a te dimiŋ na. A te dimiŋ na. Alitelu ye kuwo bee le laa moolu la jaŋ. Kuu te keeriŋ ali maŋ miŋ laa moolu la jaŋ. Ali ka loo, ali ka a fo haa, pati kaari ɲolu le mu, kaari ɲolu le mu, ɲinnu le ka ɲiŋ fo, ɲinnu le ka ɲiŋ fo. Bari NPP, kuwo miŋ be NPP, biriŋ nte Bah wuluu n nene maŋ a ɲoo je. NPP moo miŋ doroŋ ŋa meŋ, Lamin R Dabo ɲolu bee banta jaŋ. NPP taata ka tantaŋ fadi McCarr Square ke ka victory celebrate. A daa bota a la campaign ɲolu kono, a taata a ye i la mansoyaa niyo taa. Ka taa politikoo ke ali ye CRR ɲaamiŋ na loo election o. Amidindiŋ Fati ɲolu, Nafi Sonko ɲolu, peace building 5 years jaŋ. Wolu doolu fo i niŋ juloo taata. Moo minnu ye a loŋ ko i la furewolu faŋ i maŋ i muta feŋ ti. Ka taa Amidindiŋ Fati ɲolu. Caane toolu ɲiŋ, fo miŋ boyita Bancaŋ Maafaŋ i niŋ Pajero, fo i ka sukuroolu le samba, fo i ka muŋ ne samba. Ka taa chief driver, fo Musa Fati, fo jumaa loŋ? I ye a loŋ, niŋ ali ka dimiŋ, ali taa history niŋ story to jiibee, ali ye ɲiŋ kuwo juubee. Haa, ali te jiibee. I bee be kamfaariŋ, ali be kamfaariŋ moo la. Hey, moo niyo te alitelu bulu. Ali maŋ moo daa, ali maŋ moo naati jaŋ. Aduŋ daamiŋ be Hussein na saayaa fo la, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, a be jamaa le tambindi la. Hussein siimaata, aduŋ a be mee la le. Ali te kuu noo la wo to. Ka alifaa foloolu duwaa ke Hussein ye le, duwaa jaabita Hussein ma. Haa. Hussein koomoo, moo wo moo ye wo loŋ, aniŋ Hussein bota tundoo miŋ niŋ area miŋ na, moo wo moo ndiŋ ye wo loŋ, i be hakkiloo tu la Hussein to le. Bari hakkiloolu le maŋ wara, bee hakkiloo be dooyaariŋ, i buka i miira ɲiŋ duniyaa feŋo doroŋ. Bari ali history jiibee baŋ, Hussein biriŋ mintoo 1981 fo ka naa bii la. If you mess with this gentleman, with this old man, if you mess with this man, you go. This gentleman, ɲiŋ keebaa, if you mess with this old man, a buka i wati. Ali ye moo jolu le je minnu bee bulata a la jaŋ, bee felentiŋ, doolu fuuta le fuyi, doolu bi jee wolu takita, doolu bi jee wolu halakita, doolu bi jee a maŋ i wati. Ali ka loo, ali ka saayaa laa moolu la. Ali ali hakkiloo tu, a be ntelu ɲiŋ fondinkewolu la, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Kuu wo kuu ɲiŋ duniyaa kono a ka baŋ ne fo Ala la mansabaayaa. I si moo ko ɲaa wo ɲaa, ali ali hakkiloo tu. Delta ɲiŋ kana ali dimiŋ, ɲiŋ kana ali deŋ, hakkiloolu le dooyaata, ŋa miŋ fo ali ye jee, wo le bi jee. I faŋ la moolu bee faata jaŋ ne. Bari ali a korosi, ɲiŋ la moolu miŋ naa nominationo la jaŋ ne, accident jawu jawoo soto jee. Dindiŋ faata jee, fo i ko 14 years karamunto dindiŋo la, a bota maa la wulli mintoo le. Bari ali i juubee i ye muŋ ne ke, hani ka i too faŋ fo walla faŋ ka a fo ŋa silence in prayers ke. Ntelu fele niŋ ŋa la tewo soto, hani n ɲanta meeting ke la, n ka a push le ŋa a baayi. Ntelu ka wo ke le, aduŋ niŋ n na moo ye i laa, duniyaa bee ka a loŋ ne ko UDP ye sunoo ɲiŋ muta ɲoo fee le. Baawo patiyo miŋ hani ali faŋolu ka koronto ɲoo la saayaa koto. Ali maŋ a tu ɲoo ye, ali be sappu la ɲoo ye, ali be bakku la ɲoo ye. Niŋ alitelu ye saayaa miira moo ma, a si moo dimiŋ. Mandinkoolu ye a sandoo fo le. I ko mansa miŋ maŋ a tu a la maaɲoo ye, wo te a tu la wandi musu ye, woto wandi musu faa, wo la karoo la a kana moo dimiŋ. Hussein a ye naŋ siiriŋ Pipeline. Bari alitelu ye wo le miira. Biriŋ a ko doroŋ haa, ɲiŋ ne keta, niŋ alitelu ko butuwo ka a la ko a la dookuwolu le be taama kaŋ. Baa muŋ na ali ŋa sabari. Dindiŋolu le mu ali ti, ali ali hakkiloo tu. Bari a be ali la keebaa loŋ, ali la kapiteenoo loŋ. Baawo hani i faata wo la kuwo la, hani i la moo la kuŋ tuta wo la kuwo la faŋ, hani mitiŋ dulaa buka a fo. Baawo i ye ɲiŋ palaasoo muta miŋ ti, wo ye ɲiŋ palaasoo muta laakira kuwo, ate be arijanna. Bari a si koyi, ali ŋa taa ɲimiri sii maŋ suukuu sii. N ko a maŋ sii. Moo, a maŋ jari wo la wo. N ko ɲimiri sii maŋ suukuu sii. Tuma daa a be koyi la. Ali si a loŋ ko Ala te wo sii noo mansa ti. Moo miŋ ye a loŋ ko alitelu ko ali be politikoo la, alitelu ko alitelu ye ntelu mara la, alitelu ko alitelu be bankoo le samba la 5 years. Biriŋ saayiŋ alitelu ye jawuyaa turoo fii, ali ye sii fatanfansoo fii, ali ye kuu koteŋolu fii jee, ali be duŋ na moolu kaŋ. Haa, n ko m be diŋ taa la dookuu la, kaari le maŋ soŋ, haa, niŋ ali ye ɲiŋ bankoo dii ɲiŋ la jee, i be ali bayi la jaŋ ne, be ko alitelu be kuu siifaa la jaŋ, billahi, wallahi, tallahi. Alamaa Ala kana ali sawoo ke ali ye, niŋ a tara alitelu be Gambia samba la teŋ na. Alamaa Ala ye a daŋ ɲiŋ 5 years wo la, ali kana tambi ɲiŋ na. Haa. Ante maŋ ali bile. Adama wo hani miŋ si wo ɲaalantoo je, i si a loŋ ne ko wo ka tu kamfaariŋ na doroŋ. Haa, ka tu kamfaariŋ ne doroŋ. Meŋ be ali kono de, ali maŋ wo fo. Bari m be siiriŋ, m be ɲoo batuŋ kaŋ. Nte si ali daani kuu kiliŋ ne la doroŋ, saayaa ka wo miira moolu ma, ali a bula. Ɲiŋ faamu malu baa le ti. Kaaloo ka a fo Useni banta le. Ali be wo janjandi la moolu ye duniyaa bee kono. Observer mission o bi jaŋ feŋ feŋ. Ɲiŋ hani ŋa niŋ ye a ŋaraati, m be a fo la ali la responsibility la. Ali maŋ kori kuu ke la de. Alitelu, ali maŋ kori kuu ke la. Hani ka hadamadiŋo bula kuluŋ kono ka a tu, ali si a ke noo. Bari m be siiriŋ, m be ali batuŋ kaŋ. Ɲaamaatoo ye wulu koridaa loŋ ne. Ali ka a loŋ ne ali be a samba la daamiŋ. I ye a loŋ ali ka ali la kuwo ke a la, bari ali ka kaaɲaŋ dulaa ke a la. M be ali batuŋ kaŋ. Ŋa ɲoo loŋ ne. Yaya Jammeh m bee le tiriki tara ka jaŋ, ŋa ɲoo loŋ ne before 2016. So hani ali taata jusoo le fuu ko miŋ to, ate moo ɲaaboo la, because ŋa ɲoo kunuŋ maaji jaŋ. Tous, bii ali bee be weewee la, kunuŋ ali buka diyaamu. Ali bee be weewee la. Haa, minnu ko Barrow te ke la feŋ ti bii, wolu le mandahaa noo wolu le bulu. Minnu ko Barrow be ke la feŋ ti bii, ali be wolu le neŋ kaŋ, ali be saayaa miira kaŋ wolu ma. Bari ali ŋa taa, ali fanaŋ si a je ali ɲaato, duniyaa be ali ɲaato, a be ali bulu jee, ali abaraka. Assalamu alaikum. Seku Seedili, UDP forum moolu. M be ali muumee kontoŋ na, moo wo moo be daa wo daa, niŋ i be waatoo miŋ kono. N ka a ye nte lem Maimuna Saɲaŋ, Sibanor diŋo, i ka a fo n ye ko Muna Saɲaŋ. N ka a ye n faamata diyaamu la forumoo ɲiŋ to, bari bii, niŋ i ye a je m be finti la naŋ puru ka diyaamu, ŋa a miira diyaamu waatoo le siita. Gambia diyaamu waatoo le siita, ali m bee ŋa finti naŋ. Especially ntolu minnu ye a loŋ ko m maŋ ke Mandinkaŋ diŋolu ti. Ntolu miŋ maŋ ke Mandinkoolu ti, ali ŋa finti naŋ. N ka a ye Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ beteyaa hani domandiŋ. Adama Barrow la mansakundaa be Gambia samba kaŋ ɲaameŋ, a maŋ ɲiiɲaa, a maŋ ɲiiɲaa, a muluŋ jawuyaata le, anduŋ a maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa hani domandiŋ. Adama Barrow niŋ a fintita naŋ, a si Mandinkoolu kajafi, a si Ousainou Darboe kajafi, a si kumoolu fo. Ate la kampeeɲoo bee, a ye a bee ke Ousainou niŋ UDP le ti. Saayiŋ wo maŋ kaaɲaŋ, Dembo by Force le fanaŋ fintita naŋ saayiŋ kotenke, ka lafi la ka siyolu ɲiŋ kuŋolu fadi ɲoo kaŋ. Ayi, Gambia, m be taa la mintoo le? Gambia, ŋa muŋ ne ke? Niŋ miŋ ye i miira Dembo by Force la keebaayaa be ɲaameŋ. Dembo by Force miŋ ye a loŋ ko niŋ n maŋ ɲina, ŋa a miira fo Islamic Council lem baŋ, ate le be i keyaa kaŋ. Kuu wo kuu maŋ bo Dembo daa kono, fo ka siyolu takindi ɲoo la. Dembo, miŋ tuta ite la baluwo kono, a maŋ feŋ sii. Ite be daameŋ to, ite ɲanta le ka duwaa, ite be daameŋ to, ite mu duwaalaa doroŋ ne ti. Ite ɲanta ke la duwaalaa doroŋ ne ti. Bari Dembo, m be a fo la ite, i niŋ Adama Barrow, ali be feŋ wo feŋ miŋ duwaa ɲiniŋ kaŋ Gambia kono, Alamaa a ye daŋ a niŋ ali la dimbaayaalu teema. Alamaa a ye daŋ ali niŋ ali la dimbaayaalu, ali te moolu kuŋolu fadi noo la ɲoo kaŋ hani domandiŋ. Nte mu ka diyaamu, nte mu Joolaa diŋo le ti. M baa la karoo la Joolaa, m mama la karoo la Joolaa, m faa la karoo la Joolaa. Nte maŋ mixture, m maŋ wo le soto m bala jaatoo yeloo kono hani domandiŋ. Joolaa yele piiroo wo le ka boriŋ m bala jaatoo kono. M mu Sibanor diŋo le ti. Anduŋ m mu UDP diŋo le ti. Dembo, hani ali se muŋ ne fo Mandinkoolu kaŋ, hani ali se muŋ ne fo, hani ali se Mandinkoolu bula buwo le kono, ali ye i kuu, ali ye i fintindi, n ka a ye ntolu Joolaa diŋolu se bambu Mandinkoolu kooma. Niŋ i meeta siiriŋ ne. Ntolu la Sibanor, niŋ i meeta siiriŋ ne. Ntolu la Sibanor, ɲiŋ fo ɲiŋ saatee minnu be santo, labaŋo hani ntolu minnu mu Joolaa diŋolu ti, niŋ n taata jee i ka a fo n ɲe le ko Mandiŋaa kee Sibanor bukoo kuu. Feŋ wo feŋ te, itolu ko ntolu bee mu wo le ti, kaatu ntolu ka Mandinka kaŋo le fo. Sibanor Joolaa haafoo bee ka Mandinka kaŋo le fo. I ka nte miŋ je teŋ, n se miŋ fo noo Mandinka kaŋo la, n te a fo noo la Joolaa kaŋo la, bari ntolu la suwo kono, kaŋ wo kaŋ ne buka fo jee niŋ a maŋ ke Joolaa kaŋo ti. Hani m be bii tiloo miŋ to, n faamaa maŋ tara baluuriŋ, bari Joolaa kaŋo wo doroŋ ne ka fo n na suwo kono. Hani n dokoomaa miŋ mu n dokoomaa ti, miŋ ye a loŋ ko a be futuuriŋ Mandinkoo le, ye diŋolu soto, kabiriŋ a naata Sibanor jee, a diŋolu bee hayina le, i bee ye Joolaa kaŋo moyi. Feŋ wo feŋ ne buka fo n na suwo kono niŋ a maŋ ke Joolaa kaŋo ti. Bari n niŋ Mandinkoolu be siiriŋ ne de. Ntolu la koridaa opposite, Fuloolu le be jee, Fuloolu le be jee. Dembo by Force. Dembo by Force, ali te Gambia jani noo la de. Ali te Gambia jani noo la, a maŋ a sii. Politikoo maŋ a sii. M maŋ a koyi ŋa baraka, a maŋ ɲiŋ sii. Ali kana pisaali. Ali kana pisaali, ɲiŋ miŋ muumee be keeriŋ Gambia kono, moo maŋ a dundi Gambia kono niŋ a maŋ ke alitolu ti. Ali niŋ Adama Barrow, kabiriŋ ali siita aniŋ bii teema, ali be moolu neŋ na, ali la luŋ wo luŋ, ali la waati wo waati, alitolu fintita naŋ social media doroŋ, a bee niŋ kajafiroo niŋ nendiroo doroŋ ne mu. Muŋ na ali sabari, Dembo? Dembo, ali sabari. Dembo, ali sabari, Gambia dooyaata wo yeŋ ne. Gambia, m bee le wuluuta, nte miŋ be diyaamu kaŋ teŋ, n na suwo kono. Nte keebaa, nte kotoomaa keebaa, a la musoo mu fuloo le ti, a la musu fuloolu bee mu fuloo le ti. A la musu keebaa mu fuloo le ti, a niŋ a ye diŋolu soto. A la musu fulanjaŋo fanaŋ mu fuloo le ti, i ye diŋolu soto. Bari i diŋolu bee hayina naŋ. Diŋ te jee miŋ ka fula kaŋo fo, i bee ka joolaa kaŋo le fo, koridaa ɲiŋ kono. I ye a naatolu be siifata fansoo samba kaŋ naŋ. Ntolu la suwo kono, ntolu dindiŋolu miŋ be ntolu la suwo kono, ntolu be wo ke la ɲaadii le? Fula diŋolu miŋ be ntolu la suwo kono, ntolu be wo ke la ɲaadii le? N dookoomaa baa kiliŋ faa kiliŋ, a futuuta Mandinkoo le. A ye a konoo bee wuluu Mandinka diŋolu le. Mandinka diŋolu le hayina naŋ jurumariŋ n na suwo kono, i bee ka joolaa kaŋo le fo. I ye i la Mandinka kaŋo moyi le, niŋ i fintita le ka Mandinka kaŋo fo, bari ntolu la suwo kono joolaa kaŋo doroŋ ne ka fo wo to. Dembo, ali i foɲo. Nte faŋo meŋ be diyaamu kaŋ ali ye, n maŋ futuu joolaa ye, n maŋ futuu siyo sii ye. N futuuta siyo le, siyo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambiyanoo faŋo ti. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Muŋ ne mu ɲiŋ ti, Dembo? Muŋ na ali i foɲo, ali keebaayaata le, ali kana Gambia duŋ ɲoo to. Ntolu le fintita naŋ, ntolu le ko m baŋ far, ntolu joolaa diŋolu, n ko m baŋ far, n te a ke la. Dembo, n se bambu Mandinkoolu kooma, n se bambu Ousainou Darboe kooma, n se bambu UDP kooma. Alamaa Ala ye n na duwaa jaabi. N ko alamaa Ala ye n na duwaa jaabi. UDP government ye loo fo moolu se dahaa ɲiŋ tribalism la meŋ be keeriŋ Gambia kono. Wo tumoo moolu be a fo kaŋ de moo dantaŋolu le be a ke kaŋ. Muŋ na yaara faŋ mansakundaa faŋo le be ɲiŋ suloo ɲiŋ tutu kaŋ moolu kono. Atolu, ali maŋ kaati anduŋ ali nene te kaati la. Ali maŋ baraka anduŋ ali nene te baraka la. Ali la duwaalu maŋ jaabi anduŋ ali la duwaalu nene te jaabi la. Niŋ ali ye feŋ wo feŋ soto, niŋ moolu ye ali neŋ, moolu ye ali kajafi, ali faŋolu le ye a sii ali faŋ na, n ko atolu le foloo fintita naŋ ali ka moolu neŋ. Atolu niŋ Adama Barrow, niŋ i ye a moyi moolu minnu maŋ wasa i la duniyaa baluwo kono, wo le atolu la ɲiŋ groupoo moolu ti. Atolu la ɲiŋ groupoo moolu, saayiŋ muŋ ne tuta atolu ye? Ali ye a dundi Gambia kono. Moolu na mana miŋ moyi duniyaa kono, atolu la ɲiŋ NPP-nkoolu be baara kaŋ wo le la. Cagayaa fulaakoo, ali ye wo le dundi Gambia kono, ka ɲoo samba police stationoo kono, ka finti naŋ kotenke, Brikama keeyamaanoo, ka ɲoo record aniŋ musoolu. Hee! Ɲiŋ duŋ Gambia doolu, fo ali lafita ɲiŋ government siifaa le ye moolu mara Gambia kono? Ɲiŋ government siifaa, ali lafita le wo le ye moolu mara Gambia kono? Ali finti. Ali finti, ali ye kartee fayi UDP ye. UDP le se Gambia samba noo, UDP le se Gambia mara noo. Ɲinnu maŋ ke maralaa ti de, ɲinnu miŋ be siifata fansoo la, ɲinnu maŋ ke maralaa ti de. Ɲinnu, wallaahi Gambia niŋ ali repata fo ali ye Adama Barrow la mansakundaa sindi, ali be a fo la le ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ. Bari a be kupi la atolu le kuŋo kaŋ, n ko atolu le be jee, ntolu be kuu wo kuu ke kaŋ, ntolu ka atolu le maakoyi. Bari ŋa a loŋ ko Gambiyanoolu fanaŋ maŋ ke faŋ jawoolu ti, i ye a loŋ ne i be miŋ ke la. Haa, i ye a loŋ ne i be miŋ ke la. Ali finti ŋa laa ali kaŋ, ntolu be laa la ali kaŋ ne joolaa diŋolu. N ko m be laa la ali kaŋ ne, hani miŋ maŋ ke joolaa diŋo ti, ɲiŋ sii diŋolu be laa la ali kaŋ ne. M be laa la atolu Mandinkoolu kaŋ ne, kaatu ali maŋ ke siyo ti, siyo miŋ ye a loŋ ko sii jawoolu lemu, ali maŋ jawuyaa. Ali maŋ jawuyaa hani domandiŋ. Nte la friendsolu haafoo bee mu Mandinkoolu le ti. Bari ali ka ɲiŋ miŋ fo Mandinkoolu la karoo la, nte wo maŋ a je la karoo la hani domandiŋ. Ali foɲo ɲiŋ na, ali keebaayaata le baŋ, ali keebaayaata le atolu fanaŋ. Dembo by force. Hee, nte wo kabiriŋ ŋa ɲiŋ moyi faŋ, kabiriŋ ŋa a moyi m maŋ laa hani domandiŋ. Ŋa n na friendsolu niŋ n baadiŋolu bee kumandi, n ko i ko ali ali la kartee dii Lawyer Darboe la, ɲiŋ mansakundaa maŋ ke mansakundaa ti. Anduŋ niŋ Ala kiitiita a la fanaŋ, n niŋ minnu bee diyaamuta i be laa la n kaŋ ne. Ɲinnu maŋ beteyaa, i maŋ kaati, i maŋ ke feŋ ti, i maŋ ke feŋ na feŋ ti. I bee kabiriŋ i la leader Adama Barrow fo ka jii naŋ duuma, i maŋ kaati. Ɲinnu bee mu muŋ ne ti? I maŋ kaati. Ɲinnu juubee baŋ i ka finti naŋ, niŋ i fintita naŋ social media, i buka feŋ wo feŋ ne fo. I buka feŋ wo feŋ ne soto i be miŋ fo la moolu ye, moolu la jaatakendeyaa bundaa buka fo. Security bundaa buka fo. Marsandiisoolu be seeririŋ, feŋ wo feŋ bee le be kontindiŋ Gambia kono. Konkoo be moolu la, ɲinnu buka wo fo de. I be duŋ na siyolu kono doroŋ. I be duŋ na siyolu, niŋ i maŋ duŋ siyolu kono, i be duŋ na Ousainou Darboe la. Muŋ na ɲiŋ mu muŋ ne ti? Ɲiŋ mu kayiroo le ti. Ɲiŋ mu kayiroo le ti. Atolu ka atolu dammaa ye tu baluwo kono, moo te baluu la niŋ a maŋ ke atolu ti. Atolu ŋaniyolu maŋ seneyaa, atolu ɲoŋ moo sunkandiŋolu faŋo maŋ soto Gambia kono. Su bookuma la Adama Barrow niŋ a la mansakundaa. Alamaa Ala ye Gambiyanoolu tanka atolu la. Ali la ɲiŋ sanji luuloo kono, ali ye miŋ tutu Gambia, pour ka a bondi Gambia kono, a be koleyaa la le de, a be bo la le de, bari a be koleyaa la le de. Atolu ye sanji 5 dammaa le ke. Niŋ atolu tambita sanji 5 la, Gambia be tumbuŋ na le, m batu ŋa atolu daŋ. N ka a je moolu ye finti naŋ, ye atolu daŋ. Atolu maŋ kaati. Hani domandiŋ. Hamat Bah wo niŋ wo fintita naŋ, a niŋ a wo kanjaŋo ka munta ko fo Burama Sangola le m ba, i ka i kumandi wo ɲaameŋ. Ɲinnu maŋ kaati le hani domandiŋ, ɲinnu juubee niŋ ɲinnu fintita naŋ. James Gomez wolu muumee niŋ ɲinnu fintita naŋ, kumoolu minnu ka bo ɲinnu daa kono. Ɲinnu maŋ ke leader kendoolu ti. Ali i bondi Gambianoolu, ali i bondi. Ali i bondi. Nte wo namana ɲiŋ je duniyaa kono, m be a je foloo la Gambia la. Surtout maa Mandinka diŋo, ite mu Mandinka diŋo ti, ite ye loo, ite ka ɲiŋ kuma siifaa fo Mandinkoolu ye. Ntolu minnu ye a loŋ ko ntolu le mu Joolaalu ti, mbaate siidoolu, ntolu le ɲanta finti la naŋ ka wo fo. Atolu Mandinka diŋolu maŋ ɲaŋ na wo fo la. Bari ite Mandinka too, ite ka finti naŋ ka ɲiŋ fo Mandinkoolu ye. UDP government niŋ wolu siita, wolu be mun ne ke la Joolaa diŋolu la? I be mun ne ke la ɲiŋ siidoo diŋolu la? I la Gambianyaa maŋ wara n na Gambianyaa ti, m bee le bota Gambia, m bee le taa mu Gambia ti. Anduŋ hani ali se mun ne ke, ali te ntolu ɲeewundi noo la ɲinnu la. Hani ali se mun ne ke, luŋ wo luŋ niŋ atolu fintita naŋ, niŋ ali ye kuma jawoolu fo ɲinnu ma, wo tumoo le ntolu ka ɲinnu kanu ka tambi kunuŋ ti. Bii le faŋo ŋa i kanu, Mandinkayaa, bii le ŋa a kanu ka tambi kunuŋ ti. Bii le ŋa ali bee kanu ka tambi kunuŋ ti. Bii le ŋa Ousainou Darboe fanaŋ kanu ka tambi kunuŋ ti. Ali a fo niŋ ali bataata ali be i dee la le, bari ali la mansakundaa m be a wutu la le. A diyaata ali ye, a kuyaata ali ye, m be a wutu la le Gambia kono. Niŋ Ala kiitiita a la. Atolu be ke la history le ti, ali niŋ ali la ɲiŋ kumakaŋolu bee, ali bee be ke la history le ti. Ali fintiɲaa be duu la Gambia kono le de. Ali fintiɲaa Gambia kono, a be duu la le de, bari ali buka malu le hani domandiŋ. Niŋ ali ka malu, dombo ali be kumoo miŋ fo kaŋ, ali te a fo la hani domandiŋ. Ali la keebaayaa be ɲiŋ temboo miŋ to. Ala maŋ tanka la ɲiŋ family siifaa la, Ala maŋ tanka la ɲiŋ ɲoŋ siiɲoo siifaa la. A kuwo ye nte dimi ɲaameŋ. Nte miŋ maŋ ke Mandinkoo ti, a kuwo ye nte dimi ɲaameŋ. M maŋ a loŋ Mandinka diŋo a be wo to la mintoo le.